Alternati, col ghiaccio. Non so se Puoi tagliare. Vai. È caduto male. Ha fischiato fine partita. Adesso può recuperare o meno. No. Esatto, quando dice fine allenamento, alle 10, andiamo a chiudere. E invece mi fa, e si mettono su le mie E quando ti dico, basta. Pazzesco. Vabbè, non importa. Non ho sentito. Dai, Elia. Elia, Elia, puoi mettere... La chiesa non esiste, cioè, sì. Farmacia, tutto così. Tra un po' ci troviamo in due in campo. Voce. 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 No, parla, parla. Le mani, passa mezza squadra centrale, il 6. Che fanno solo un fallo, 2, 6, 6. 2, 6. No, banda è opposto, no? È opposto. E le invasioni sulla destra. Le invasioni sulla destra. Cioè, l'8 è quello che... Regaliamo 17 decimali. Esatto. Il centrale rosso arriva sul centro in palla alta. Sentiamo arrivare. Arbitro, quindi avete fatto sempre. Mi raccomando, il numero 2 chiuso, tenete tanti diagonali con... Cercano di battere lungo, l'ultima partita, ma sono fatto lungo. Al posto di ci sono tre. Piuttosto che il numero, partiamo con la squadra Lazio, poi vediamo. Tanto noi 10. Saluto prima. Ma cos'è riunione, Nicola? Riccardo, te, lui, cos'è riunione? Dai, dai, su! E dopo così dentro? Cos'è qui dentro? Sì, sì, sì. Ah, sì? No. Ma dove? A noi? Domani non ci siamo. Dal martedì al venerdì. Alle 6:30 trovi l'under 15, poi il mister è qui alle 6:30 fino alle 10, e alle 10. Micheli. Sì, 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 sì. Vai in cinque. Anche quattro. Aspetta. Bene. Bello. Anche di qua. Perché è quello che si è fatto male. C'era prima l'altro. Ho sbagliato io, però. Tutti i punti annullati. E quindi che cambio? E ci sono, Per il cambio che doveva essere fatto con Chisholm e Elia. Raga, perdiamo tutti i punti. Non si riesce col tablet a togliere tutti i punti, perché dovresti cancellarli tutti e dopo schiacciare 1, 2, 3 loro. Non l'ha fatto cambio. Appunto! Nella formazione c'era scritto Chisholm. Nella formazione c'è scritto Chisholm. Sì, sì, no, capita. La palla è loro. Si chiama Gildo anche. Mi devi dare un giro indietro, però. Beh, prima no. Allora, quando entra un altro giocatore al posto di quello che bisogna fare il cambio, l'arbitro ne era consapevole e deve dire: "Guardate, in formazione c'è il numero 2, c'è il numero 1". Ho capito, però non ci sta bene questo punto qua perché poi perdiamo tutti. Ma dopo sì, avremo Siamo 5 qua. Chiama Gio. Elia, dentro. Punti così, 5-3. Sì, ma perché abbiamo perso il giro. Dai, occhi lunghi, ragazzi, occhi lunghi. Andiamo. Ha bisogno di qualcosa? Lunga! Andiamo! Pallonetta al centro. Non c'è mai nessuno, raga, io ve lo dico, ma, cioè, non so, ma per noi dipende sempre. Occhio! Andiamo! Vai, Paolo! Vai, Paolo! Aspetta, vai! Aspetta! Aspetta! Andiamo! Due in due. Aspetta, via, via, via! Dai, dai, su! Vai giù. Salute bassissimo. Aspetta! Cattivi, raga! Va bene, la palla non ce l'ha. Tanto c'è anche... Ma sì, insomma, là. Sì, non ho preso tutte le altre magliette, stanno là, ma sì, le prendo. No, ma sì, insomma. E cosa vuoi fare? Lo porti in braccio? Lo cambiamo ogni volta. Sì, siamo là, parlerà con gli ospiti. Ospiti che sono 10 chilometri da casa. Beh, uno deve finire a fare. Cosa me pare là? Quando è finito? Arbitro, fallo riempire. La battuta è nostra, raga, presto, sì. Bravo! Dai, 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 ragazzi! Aspetta, aspetta. Speta! Sì, sì, sì. Speta! Quando siamo in quella condizione non dobbiamo direzionare il pallone, lo teniamo solo alto, basso. Esatto, solo alto. Vai, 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 vai! Pronto? Vai, Mar, respira, tua, Mar. Vai, Mar. Sì, sì. Speta. Via, via, via. Bravo, Mar. Speta, speta! Ma ricordati, eh. Entra, Mar. Stiamo giocando una partita perché siamo testoni, vogliamo fare le cose belle. Siamo in seconda divisione.